Hari ini saya akan buat charging board. Saya ganti charging board Xiaomi Redmi 3. Handphone ini yang saya beli tu hari di Shopee, second hand. Dia punya tempat cas ni rosak, guys, sebab saya pakai kabel rosak, jadi saya cas. Jadi di sini yang berasap. Nah, guys, tidak berfungsi. Oke, saya akan buka. Sebelum saya buka, saya cuba ganti kabel dulu untuk cas dan ternyata handphone masih tidak berfungsi. Indikator charging berkelip-kelip yang merah tu. Jadi, saya kena buka yang ni. Sebelum tu, saya unboxing dulu ini parcel, ya. Ini dia punya charging board baru saya dapat tadi. Saya mau cek sama ada charging board ada di dalam atau macam mana. Jangan saja macam tu hari, kotak kosong yang saya dapat. Ini dia, guys. Saya dapat ini dia punya kad. Dan ini kita tengok, ya. Oke. Saya dapat tools. Ini tools dia, bikin buka skru. Dia lengkap lah, ya. Dan ini yang saya order. Harga dia 13 ringgit saja, murah saja. Redmi 3 board. Ini dia, guys. Harap-harap dia ngam lah ini, ya. Kalau minta buat di kedai pun lebih kurang harga dia sama saja. Kalau ini yang rusak ataupun mana-mana komponen yang rusak pun dikira 30 ringgit. Bagus lagi beli satu kali macam ni. Murah lagi di Shopee. Ini 13 ringgit. Kalau minta buat di kedai, 30 ringgit. Jadi sekarang saya guna skru mata Phillip. Mata Phillip. Oke, saya sudah buka dan ini saya buka, ya. Dan ini dia, guys. Ini sepatutnya dia ada komponen di sini. Ini yang rusak. Ini pun terbakar. Jadi bagus lagi ganti. Okey, sama ya. Dia ada gam, guys. Melekat. Macam mana? Okey. Okey. Jadi, saya kena ambil yang ini ya, yang hitam ni. Saya kasih lekat di sini. Oke guys, lebih kurang seperti inilah ya. Ini yang baru. Jadi yang tadi, ini yang original, ini yang baru saya beli. Jadi saya sudah kasih pindah yang ini, saya ambil dari sini, dan yang hitam pun sudah saya kasih lekat dari sini. Jadi sekarang saya pasang di handphone. Sepatutnya saya kena guna anti-static wrist strap, tetapi saya tidak mempunyai anti-static. Okey, saya sudah pasang. Okey, saya pasang semula ni ya, guys. Saya screw. Okey, selesai. Saya sudah screw dan saya akan cuba cas dan kita tengok ya, sama ada cas dia masuk ataupun sebaliknya. Okey guys, dia sudah on. Okey, cas dia masuk. Dan saya cuba on ya. Ini handphone saya sudah flash menggunakan custom ROM ya. Custom ROM Android Oreo kalau saya tidak silap. Jadi dia punya Android ni bukan lagi Android bawaan ni Redmi 3. Ini lebih stabil daripada yang bawaan dia. Bateri dia masih kosong guys, jadi saya kena cas dulu sampai dia masuk beberapa peratus. Okey, sekarang dia punya bateri masuk sudah. Ini indikator dia warna merah, ada sudah. Okey, sekarang saya sudah tutup dan saya cas lagi sampai cas dia masuk, baru saya on balik. Inilah penjual dia guys, penjual dia di Shopee. Dan jika kawan-kawan semua ada memerlukan part-part telefon, boleh hubungi ni ya. Dan saya tunjukkan semula ya, Redmi 3 board sama dan tools, harga dia 13 ringgit, termasuk penghantaran lebih kurang 20 lebih kah kalau saya tidak silap. Nanti saya tunjukkan di Shopee nanti. Dan saya dapat lagi ni, ini lagi dia punya tools dan harga yang berbaloi lah. Inilah yang saya beli. Harga dia 13 ringgit dan kos penghantaran 8 ringgit 48 sen. Tolak dengan Shopee Coin 12 sen dan jumlah pesanan harga dia semua adalah 21 ringgit 36 sen. Jadi saya tekan pesanan diterima. Okey. Lebih kurang, saya cas lebih kurang 5 minit. Saya cuba on ya. Sama ada dia sudah ada cas masuk kah atau sebaliknya. Okey guys, kawan-kawan semua, ini dia ya. Jadi cas dia masuk sudah. Dia sekarang 14% sudah. Dan indikator pun menunjukkan cas masuk. Dan saya tunjukkan ya Android ini. Ini custom ROM. Redmi 3. Oh, Android version Android 9 pula, guys. Saya tersilap cakap tadi. Ini Android 9 ya. Dan ROM dia ni lebih stabil daripada Android bawaan dia. Ini ya, saya tes YouTube. Dua dan di atasnya ya. Oke teman-teman, setelah kita masuk ke TeamWin Recovery Project atau TRP, pertama kita tungguin saja teman, karena filenya gede, sekitar 8. Oke. Mantap. Berfungsi dengan baik. Oke guys, demikianlah dulu perkongsian saya pada hari ini dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Sekian dan terima kasih.